Nous allons donc accueillir maintenant Lisa Robertson, Claire Finch et Sabrina Soyer. C'est grâce à Lisa que la collection américaine pour laquelle je travaille, des éditions Jocaseria, est devenue nord-américaine, puisque Lisa est canadienne et que nous venons de publier un livre d'elle, Debbie, une épopée, dans la traduction donc de Claire et de Sabrina. Lisa a publié d'abord Exclog, je ne sais pas comment on prononce, en 1993, suite à quoi elle a publié 8 livres de poésie, mais aussi 2 recueils d'essais, ainsi qu'un roman. Alors en français, on a Le Temps qui a été traduit par Éric Sucher aux éditions Nous en 2016, ainsi que Cinéma du présent, traduit par Pascal Poyer au Théâtre Typographique en 2015. Tout récemment, le premier roman de Lisa, qui s'appelle The Baudelaire Fractal, a été publié au Canada par Coach House Books, et il me semble qu'une traduction française doit paraître très prochainement dans une maison d'édition canadienne, mais le livre sera disponible en France. Elle travaille en ce moment à un texte qui s'appelle Wide Rhyme, qui s'intéresse à la poétique des troubadours et incorpore à la fois des conférences, des traductions, certaines qu'elle a réalisées avec Sabrina, et ce qu'elle appelle des augmentations. Alors, je serais assez curieux de savoir ce que sont ces augmentations. On veut tous des augmentations. Tout récemment aussi, Lisa a donc fait une traduction annotée et une contextualisation de l'essai de 1942 de Simone Veil sur la culture des troubadours. Ce texte, cette traduction annotée intitulée Anémone, vient d'être publiée par la maison d'édition If I Can't Dance, I Don't Want to Be Part of Your Revolution à Amsterdam. Lisa Robertson, Claire Finch et Sabrina Soyer. On va lire ensemble une sélection de Debbie, une épopée, Debbie, une épique, et ça va être une lecture longue avec Sabrina et Claire. Tu sais ce que... Ouais. Ah oui, on doit faire. Ouais, ça c'est pas mal. Quel génie. Ouais, donc voici Debbie, une épopée. Voici une fête. Gobelet en or qui mousse, lyre, toit fretté de torches d'or, écran bijoux, 50 soubrettes, une centaine de jeunes pages rares, serviettes, ce canapé brodé. Party scene. Foaming gold cups, lyre, fretted roof of gold torches, screens, jewels, 50 serving maids, 100 young pages, rare napkins, this embroidered couch. Rhéteurs, voyageurs, voisins, j'ai bien réfléchi. Vos noms sont ceux dont j'aimerais revêtir mes poumons. Tout de grâce et catharsis, vous étendez votre pensée et tout ça, cette dignité et ce doute et cette tendresse qui circule sur votre chair vous rend exquis.
La parité étant votre dernier mot, recevez ce bisou frimeur. Variant opening. I'm the one who praised you with antediluvian flutes as the golden celibates turned in their small houses by the corn where armies walked, trumpeting copulate love. When this was nature, language felt movable, personal, like property. Now complicity resists trusting something. Si on ne vous avait pas interdit le mot pellucide, comme dans certains périples marins, si l'argent perdu forçait bleu-vert dans la crasse bavarde, si les voleuses de légitimité étaient vos frileuses et vacillantes chéries, si tremblant un peu vous pouviez enfiler le tricot d'or et lisse de débit ou son corsage chardonnay, vous sentiriez-vous les bienvenus? Hôtes de ce canapé étalé, vos cheveux brillants qui tombent sur vos joues. Voici le tricot raide de débit en cadeau. Voici des fruits frais, le casse-croûte. Des ragots profonds ont fait découvrir cet endroit. Le pouls à votre gorge tire la tension légèrement en dessous. Douce pression. Et ces lésions qui rongent le sens, ces fleurs bordent l'intention. Amis, dont les souvenirs créent de nouveaux catalogues et tous les noms d'aise, je commencerai à votre loisir. Vous rappelez-vous du jour où nous voulions tout décrire? Nous avions vu une euphorie d'arbres, c'était au second plan. Quelques femmes étendues sur l'herbe rase, ombre et intelligence ondoyant sur leur peau, mues par le débat incisif sur la souveraineté. D'autres, au fond, roulaient leurs jeans pâles pour barboter dans la mer intime. Leurs petits cris frais s'accordaient aux vagues. Des savantes libérées se promenaient lentement en couple le long des chemins de gravier, lisant dans de vieux livres la rhétorique de la perfidie. Des fleurs succinctes lançaient en l'air des grammaires louches. Dans le coin supérieur gauche, d'improbables nuages assemblés et rassemblés, la syntaxe de la politesse, la fente du ciel féministe s'ouvrit. Lové dans l'écume d'une lumière stupéfaite et striée par les nappes flasques et sillonnée du doute porté par la crue des révolutions, doucement les nurses de la perfidie descendent sur terre. Elles menacent la précision des pronoms. Des traînées de pixels dans leur sillage composent des slogans. La débauche est justifiée par l'opportunisme. Se dispersent autour des hirondelles. Anodise le mirage de l'âme. Effleurent les arbres. L'harmonie est un effet de disproportion. Vrille à contre-courant. Alors que leurs souliers d'or frôlent l'herbe et que la terre débauchée en leur honneur tremble, les nurses de la perfidie chantent. Nourrissez-vous de ma langue, touchez ma hanche moite. Donnez-moi des mots, donnez-moi des mots. Libre à vous de prendre cette partie. Oh, pardon, je l'ai mal fait. Libre à vous de prendre cette petite scène pour la réalité. Je voudrais penser la narration comme une folie. Merci, Saïd. Je voudrais penser la narration comme une folie d'un style classique, dont l'inutilité notoire pourrait décorer et énoncer l'idée de présent. Tout comme la bibliothèque, peinant à justifier la débauche, est une folie. Salutations, greeting. Hello, nurses of words flattened as if pronominal and parthenogenic. At the ordinary sight of desire, striate light articulates the spurious clacking of thought, private justice cuts, lozenges into the blue, your sewn lips
blent with the obfuscating grief of dun grasses bent into themselves, far phalanx. I speak to judge crimes of filiation, as hard sky spent cancelled horizon, my own mouth barking, perhaps I am unmentionable, ticking against the dark adjacency of prose, lovely home of gods and punctuation, I say this, against the long and burning hills in the slaty cold of debt. Dark Artemis's division unpracticed splits into the staccato glamour of February, trickles lurex through the arbitrary and distant apple tree. A girl's hard russet lace, it is the dreamt world, it is the buckled marsh hawked rhythmic. Nouns and nerves decay, sluices imply, honey or grease of light wrecks to frilled rust, equivocal as certain clocks trees die. Hello, nurses of clinical distance, with irony, antiquity salts thee. The Descent, a light comedy in 3 parts. La Descente, une comédie légère en 3 actes. Comme dans les rues semi-genrées parmi l'opacité, le matin, et combien c'était remarquable, comme les bois gris tirent leurs plis, la cupidité comme les pleurs jusqu'au rire dû à la vision de la décrépitude structurale si chère à mon cœur, lequel s'éclipse si voluptueusement comme le jeune froufrou pinçant les branches, à travers la routine sombre, à travers les diversités de la convoitise et du sommeil et des trajets aériens, profondeur insurmontable, pendentif dans le silence d'eau verte, comme les vergers expliquent les vergers, où ces innommables réduits en cendres dans la chaleur double, inarticulée, devront pouvoir, comme des catapultes de désirs sexuels, comme la pression sourde du cœur à grande distance et l'indispensable ornement, qui est la tendresse, à travers le pronom choral tissé de perpétuelles tresses de chair, jusqu'au simple long cœur omniprésent dans l'âme qu'on appelle « Pas mon heure gouffre !» Mouvement flou de navire lent, la fumée brune s'enroule au-dessus des eaux macabres. Tout ça brûle direct dans la langue du genre. Je suis la sophiste qui soudainement... 3 petits points. C'était là que la terre rougeâtre exhala si parfaitement la mimésis. Partie suivante. Fine la veine, malade la fatale fléchette et pénitence ultime. Comme si, à cause de père, j'en suis venue au concept doux et forcé des bateaux. J'en suis venue comme vient la cire avant la plénitude, dans la chaleur de l'été, l'escarmouche animée s'emparer, au sein des glissantes incertitudes ou du sexuel. Si j'ai aimé les prémonitions, les urgences de l'histoire, ces parties amoureusement, je parle dans le dialecte de la servilité et des conditions actuelles, les armes de la terreur et de la grammaire qui est partie dans les moteurs des forêts. There move diverse misshapen girls that foredoom a decisive change in the perils of grooming. They will raise the same ruin invariably in Troy's enduring patience. They live, moreover, as though the preservation of delight's realm is in itself fated. Awake any that shell out to that ruinous bitch rumor. It's so early in the morning, so early, not yet dawn. It's so early in the morning, so early, not yet dawn.
my girl, and notice blue, yellow. Jean-Michel Basquiat, November 1994. It's so damn early, so dark. Most people are still sleeping. It's so damn early, so dark. Most people are still sleeping. My dreams still hanging around. Killing women, going to work. Dreams so violent, so much more than Tarantino's. It's dawn, something's gone. Light the candle, blow out the candle, suck the candy, suck the candy. My frieze, ma frasque. Mon archimoile. Quand je pose dans cette jupe cloîtrée, intolérablement, comme la fidélité causure à l'armure, sa préposition louche, pas la poécité, pas l'horreur, pas l'humain, ni le trop roman, effiloché, lové dans mon corps. Ah! Seul le plexi est vraiment égal. Seul le plexi est vraiment égal. Par ajournement ou par fantaisie, je m'asseoir sur des lèvres en satin rose, inextricablement pour commander ma frise murale. Quelqu'un traîne une Amazone comme une morte, une Amazone agenouillée, une Amazone à terre qui, défendue par une camarade, elle-même contre une Amazone, sur une Amazone à terre, une Amazone qui se retourne, une Amazone armée d'un mot tyran, une Amazone qui écrase une Amazone à cheval avec une Amazone, derrière, au-dessus d'une Amazone à terre, une Amazone qui surmonte, assomme une Amazone qui assomme par derrière une autre Amazone, pour rendre l'appareil dans le carillon de quelques heures de âme. Petits mouvements de serpentins, couleur spasme de chair, se fourrant eux-mêmes dans l'air, putain de splendeur. Des habits de plexi frottés dans cette version, on appelle ça bureaucratie, Virgile. Asseyons-nous simplement, au-delà de luxe, calmement, ouvrant notre décennie, glisse lorsque je confisque l'obturateur de l'amour, au rythme lorsque sous la bannière ordinaire, mon dominion, un objet médium, corsé, fil de fer, derrière lilas, par simili-cuir. Et la résistance téléphone à sept mondes de députés, de honte et de nouveauté. Cette corrosion de pixels au lilas n'est pas ma vidéoâme, ceci, où je concocte le bavard baiser reconsciente, bourre la technologie lucide de l'affect, ceci avec l'orgueil du dévouement, et pour toi. Fervent transgresseur, dont les murs sont aussi miens. Quel pays, brave camarade, quelle banlieue pavillonnaire désormais n'est pas étouffée par nos sanglots. Chère Rose, Rose float. Cut from those instances of sensitiveness to the portable present. Milieu, gray stucco of information sputtering tongues. Yes, I am a man quietly writing the dry orders, repeating the word political in cocktail contrapposto as the sexual soul extends far into splendid asphalt, debonair in the face of no department. We wish to, for the frieze of girls, be extravagant, as each turgid docent wants some of those immaculate foundations, but there is no aim but paraded hunger, liquors, rolling floats of roses. Let us be clear.
febrile fathers of liberty's bastard antiquities, who are our ghosts? Where is fortune's laughter and nieces of triumph? Why all these tombs, these wreaths, these lictors, pom-poms, ovations, laticlaves? Are we Virgil's bastard daughters? Where is my favorite? What trims rancor's green orbit? Why primp for the cursed arrival after years of patience in razzmatazz? Who can define happiness or candor? Not rhetors speaking and not speaking in the long festival of peace. I burn under the ashes. I adore X or Y. If I am drowned in blood, ambiguous declarations of a modern passion, or that glad emotion of freedom, what a pleasant death. My spit-quickened part clenches. I gasp, not wanting to. All of the boys and women are exciting. Here is what I carry in my purse. Nothing big. I marched into the still square. My breasts never jutted, and I didn't care. Now I wanted gin. I have moral charm, a baton, a noun. I can't erase what brought me here, so just forget it. Sad part, partie triste. Mon visage humain, un bouclier ardent. C'est tout ce que je peux donner ou qu'elle exige. Je risquerai la honte pour l'amour futur. Et j'ajouterai à ceux des soldats mon nom dégénéré, débit. Mon nom est débit. Contrarié et frugal, l'espoir m'a fait délirer et vanter d'obscènes parties sous la crête des vagues qui éclaboussent l'écran du paradis d'une lumière. Bègue, dressez la table, refaites les lits, reçois ces babioles pour le bien du chanteur. Je pleurerai et vous parlerai des fêtes, de l'espace, de la perte, de la manière dont la liberté parlait d'une diction abstraite, tandis qu'on partageait le bol en argent martelé. Another toast. L'amour de banlieue est clôturé dans l'acide. L'amour civil est blindé. Tous les animaux vivants ont besoin de toucher, sauf ceux qui n'en ont pas, je suppose. La ressemblance avec le plaisir engage un dividende de doute. Mais les médecins légistes ne peuvent évaluer le si long beignet du soir. Quand les cités et leurs citoyens sont des balançoires en fusion pour l'esprit, et le plaisir, ce chiot dont je m'occupe, un clair-obscur surnaturel. Cependant, complicité, votre nom se lève dans une polyphonie onctueuse. Une propension sibyllanesque m'a noué la gorge. Cette cape vautour, blague au juste contour, ou machine grecque à vivre, et du surplus des circonstances libérées, trinquant. Ô livre de notes marginales, chaque fille féroce le sait. Tandis qu'on partageait le bol en argent martelé, puis bannissait le destin pour passer en triomphe des portes grandes ouvertes. Le muscle bête de la lubricité imitait des blousons en velours de fabrication douteuse, noble loufoque, quelques années après les chagrins de mon thème. Je voudrais vivre dans une frugalité qui me dépasse, mais de longues laisses m'attachent. Pour le bien de la communication, je meurs dans un bras encombré. Chers amis sexuels, entre la psyché et la queue noyée, une circonstance exorbitante. Bim, badaboum, crac, crac. Mon désir qui sombre n'est plus entretenu par les bras mouillés et cheveux vibrants. Et si je devais rêver, telle une insomniaque, si je devais décrire la chose opaque, si je devais mentir, si je disais des craques, si je devais être tenue à une formalité glaciale, un doux feu qu'elle nourrissait dans mes veines, de son soin fruité, pour ma part, Fifi, le triste cyprès, la verveine, le chêne, compose la couronne.
J'ai poursuivi l'exil de sa trace, comme quand une tornade dans son sillon s'acharne, et je ne pouvais pas avoir tort, tant que la punition taquine se moque avec une audace frugale, tant que les vents querelleurs donnent au bois des faces étincelantes, toute choche gorgée d'horreur et d'éclat, distrait ma peine et repousse mes peurs, d'un râle métallique déchire les fringues, tant qu'aux écrans je consacre ces notes et noms et souffles passants. Lors de mon illustre dernier voyage, j'ai fait la connaissance de quelqu'un portant pieusement le fardeau de père. Nous avons dérivé sur un radeau fumant, ou plutôt, mon travail serait désormais de colmater sa prière fétide sur les rapides torrents. Lui, si attentionné, se lamentait sur son sort. Qu'est-ce qui empêche un tel talent de s'amasser sur les vagues? J'ai coupé court à sa passion avec le petit verset bien connu qui ouvre sur « de ces vieux butins ». Mais j'aurais dû dire « viande funèbre », car il s'est enlisé et a dissimulé sa honte dans une traduction versatile. « Rome a vendu de menaces luxuriantes », souffla-t-il. On traverse l'Adanak, crossing the Adanak. 12 days the march endures, and during those the imperium's chained in gold for use and ornament. We question whether such ponderous prize may sustain the role of stimulus. Some shun the sight. The moody ranks are anxious for themselves, so renounce pleasure, maps. Then what is love? Fauve catalogue, milk blue beer halls, deep lying know-how as secular senate, pre-ex officio half-Joe's demi-dreams of oak leaf, vine leaf, putty-colored, thistle-downed, lax weekend spas. Goodbye, goodbye, seasick Isis, Luna, sea cave, moonlight, we're trench-digging, trigger-happy bulldog walkers, we're quicksand and take the victorious element. 12 jours que la marche dure et durant cela, l'impérium est chaîné en or d'usage et d'ornement. Nous nous demandons si une récompense si lourde peut jouer le rôle de stimulus. Certaines détournent le regard, les rangs moroses s'inquiètent pour eux-mêmes, donc renoncent au plaisir, à la cartographie. Et puis, qu'est-ce que l'amour? Catalogue fauve, dans les bars à bière bleu lait, un savoir-faire sédimenté comme sénat séculaire. Les demi-rêves de prêt ex-officio demi-Joe sont en feuilles vigne, feuilles chêne, couleur glaise, chardon laine, week-end spa lâche. Au revoir, au revoir. Mal de mer, Isis lune, grotte maritime, clair de lune. Nous sommes excavatrices, gâchette facile, promeneuse de bulldog. Nous sommes le sable mouvant et nous prenons l'élément victorieux. Last call. When beliefs all technique, Lux girls' knees are spit. Profound armies in liquid socius, so drink. Dernière tournée! Lorsque la croyance se résume à la technique, les genoux féminins de la chance sont crachés, armées profondes dans le socius liquide. Buvez donc.